chung khana ka norno sabro help chung no yang ni Bangalore ni onek tipra saborok tongo Bangalore tipra sa hinno ka hagdat tongo channel tongo ta bungni chini oba pi botongo hongkai meri yang ni simi contact khalai kata jemon dara John hinoi asuno tai tam to mong tongo dara Dinesh ta tam mojani moro chung onek help khlai ka onek help khalai ka chung bong de bogoi no ta porjon chung ora phayo chung bong de bon chin tarani tam khang nai mananu borok ni hai obhai samurok te buskango agok thun norok bahai ma tong mane obhai borok je khai tong mani tabo nong logi khai kangai buskango tep ti prasa to phataro tongai borok nobo jodi obhai ta khaitun mutai rok ko jodi ngi thangai help khaitun obo kokro kisar mu ko tong nang dara norok sob somoi no norok pase tong din norok dara norok onek kam tham khlaio chungni ni abane chung kuno din pogalang norok chung help khlai bogoi thank you nong ni bogoi no tini chin dada chung chin dana tini last chung nai man nai dada no chung no onek thank you Bangalore tiprasa group no cinta nor hobar nor belai kha hambai riu